BIAG! Naimbag nga oras yung amin papagayam. Kit ita, at to'y timay sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo. KASTA BIAG! Adunis apok! Ayan mo! Adunis! Adak ito'y sirok titalikan apong. Ada di kunana. Nagkalap iti pawikan. Ayan mo, kunak! Jakdamdamagan mo ada nakalapam. Simruman nga tatitulang yun. Adak dito'y sirok titalikan, kunak. Ay, nagloko na tao. Nagkalap ka iti anak ti pawikan? Ayan mo nga minaya. Kita agman dahil ito ibagbagam nga anak ti pawikan. Unay lakit din ni apong. Adak dito'y. Ni ay. Nagloko ka na tao. Anak ti pawikan ko namitay. Itlog mat deta inruar mo manipod di tasirok ti dalikan. Awan ti anak ti pawikan apong. Kun sa anak-anapan nagkalap. Ay, kasta aya. Ay, nagloko kan. Si Miro kak ti tasirok ti dalikan. Tadita tinagitlogan tayo pamusyan. Oh, ipaling tayon ka ni Apong Barbie, taiso ti pamigatan nyo. Ay, katawan, apok. Yaman pa'y apaw. Tanagitlog gaya min tay kakaiso na pamusyan tayaw. Aga, awan da nagkaw nga uray lakay kan bakatan. Apan nakaama kan ina ni Adonis nga apo ko ta. Ni Adonis ti pagdanagak. Ay na. Na, Uray siyak. Madanaga na kini Adonis. Tamalaklakayanin abaraw. apay no isurum nga agaram. Di nansamot nga minammo ti agaram. Wan saya. Nasa isaya at sangagpay suno isuraw. Di nanto lang amin nataway ti kinasiglat mo idisi katibara. Ay, saan nga umanay ti bilang dagita ramay mo iti kaado tinaglabasam iday sakbay asyak. Wan nga raud. Kat sikati kagasatan kadagiti nakaad-adaw ababalasang amayat amakiasawa kanyak. Ay, gamanyan. Tamay-may salakit day diinang ni Adonis ang nagbalin nga anak ta. Ay, Sakit, nasapamot nga impolang natibiyag na itinamarswa. Isuadatan, tinamulagatan ni Adonis adadakkel na. kapilitan tapaliwawang metday di nang hiputot kenkwana. Mala, saan tan alagi pa dagiti na alas palabas. Ay, nabsog ka niya. Ay, kat siyempre mo't Yaman pa'y. Tanda na sarakan ni Adonis nga itlog iti sirok ti dalikan. Adda sindata. Isumot la alimpyo ita, ti panagdengeg mo tanabsog ka. Ay, napaliw ka nga mingkert lakay. Anyaman tinapaliw mo kanyakaw. Agtuleng ka, no daytay mabisin ka. Aglimpyo mo ti panagdengeg mo no nabsog kan. Ay, kastala ti BIAG ako nada, bakit? Naganulakit ang mapalpaliw mo. Gaga ngayon iti lumakay, wano bumakay ti panagtulang. Ang sikatisaan agaga ngay aga, naidumduma ka. Limit ng mutlangan ti danom dito'y karayan. Mayat manintag kamal. Kunak tumad as sika tinagturong dito karayan, Adonis. Apag iso. Dori? Naisaganang itayan dagiti lalabaak. Iso sinurot ka adagos. Tulungan nakman, mabalin? Anya? Si kamay. Paglabayan nakit din. Allah. Sigud mat nga aglablaba ka dito'y karayan. Pasaray agtulag tapay, idi ubing tapay. Kat agdi gusta di tanaunag atanaw.
Idi dayta? Sa balitan? Hus, nakapan ka lang di syudad. Nagbaliw kan? Saan mo't Uy, gayam. Siguro, ada na sarakam nga asawaam iti syudad anya. Anya? Si kamot, Dory. Kasla naglakat sumapol iti asawaan. Iti day tataor mo. Sigurado nga agsisipol mo at kursunada kan ka ijay. Ada ka din napilim? Awan? Ibagam mo tagpaiso Awan nga, Rod. Sikakit dia. Hindi ka pa'y lagkasar? Sino ko mamot ti mangikasar kanya kat awan pa'y nobyo? Bumakit ka na balasang. 28 mo. Makiasawa ka, no adagaram kan ka. Kuha, ada ur-urayak ka, Donis. Nujak mauray ti ur-urayak. Sana balin ang mapakitaan na kabalasang. Ay, sus! Sayang ka. Adumit agararam kan ka. Uray man ado, nga awan kursunada. Basta, ada ur-urayak. Sige, taglaba akon, ha? Dory, adda nakakita kada kayo kini Adonis iji karayan. Agnobyo kayon. Ala ni tatang, anya nga agnobyo ti bagbagayo? Kahit mo sa wen, di na ka inaram. Saan nga ron? Ay, kunaklano inaram na kan. Sayang ni Adonis. No agaram kan ka, aklo na madagos Dore. Ay ayatok ni Adonis tatang. Ay awan samot pa naggusto na kanya. Ay, narigat ti saan ang makiasawa, balasan ko. Adun kay tinakita ka na bakitan na balasan, na nagpanag ang nakapimpiman. Iso ano at daagaram kan ka. Wen, kung na madagaw, sa? Nag-reply dagos ti textmate ko. Basag man. Awanan load ko. Awag kalaangan. Naglukon. Sa apayawan umdas alo da pagawag ko. Jakmot nakapanli. Ay! Umutang iti kwarta ni Apong. Tainak aglod. Mapanakon. Anyat orasan na pa? Alas 12 ti aldawan na, Apong. Ay, wang gayam. Umutak man pa lang iti kwartayo tayo nakaglod. Nagloko ka na pa. Ang dod kong kunamkat kanya ako nga pong maun. Ha? Umutang iti paglod ko, kunak! Anay ko. Apay ngagtapis kayo ngay. Ang dod kong kunamkat din kanya. No, diyo kaya tagpautang di saan? Na. Kumarit ka kitay. Talaga natangsit ka nga apok Hapay, no saan da ka kinasyan kiniapong mo abarbe? Tao ka kumangarot itaama ko na, Nagawan kat nga utang mo na naimbaga nakam. Apong, saan da ka naawatan? Ala, wan! Mga sawa ka no isot ko nam! Nay, anyat mapaspasa makada kayo nga agapaw. Apay, apaamon ni Apong mo Adonis. Saan, Apong? Di na ngamin naawatan ti imbagak itay. Nakapungtot adagos. Talaga mo't anatangsitan deta apo ko ta adinong ta. Bakal, pagluksawin nakmatlaon na yan. Lakay, dumngeg ka. Awan, Mike. Dumagak, Mike. Ngam deta natangsit nga apo kom. Paglukluksawan na kaon. Ay, si ka Adonis apay nga papaam ni Apong Mau. Malaing ka ijayan, pumanaw ka pa'y latitaw. Uray da kayo, Apong bakit? Ung tandak matan? Ayin kaglutaon kat mabisinan ni Apong mo alakay. Tulang no KASTA mabisinan. Anya? Pasensya kan apaw. Binugkawan ka itayan. Tapno di na maawatan ti ibagak. Mainsulto nga main no ibagak ti agpaisaw. Saan ka maawatan, Apong? No di mo kaya't akaunget na ka ni Apong Mau. Saan mula engen akasarsarita no saan pa'y analpas anangan. Apay, Apong? Agtuleng ni Apong mo alakay no kasjay amabisinaan. Ay,
Ay. Apok, Nabsog kayo na, Apong? wine. Maya tigasang jay aba ag ginata ni apong mo abakay. Isumot lang na imas yung tinangan. Apo, di na ngamin luklukwen tapno sa anak nga agungay. Pagaayat nakmut ngamin paglukluk saway. Kwa, Apong, amok itan. Imbaga ni Apong bakit. Anya ti amaw. Kastoy nga minday di, Apong. Utang iti paglod ko kuma. Tapno maawagak jar armag at tiksmit ko. Ang sa bali mo tinagawatan nyo iji imbagak. Ha? Ang dod, tinagdenggan nyo iji sinaok a pagload. Anya? Hindi ko tinapisdak mo ten. Sayo imbaga natang sita. Kaputa luklukon kayon. Ay, kastaya. Ay, kahit paspasin siya ang blakuman to, apong mo alakay, apo. Agkabaw samot nga minain. Saan? Saan kayo pa yung agkabaw, Apong? Ala, sana balit amukon. Amok tito mayming, tapno saan kayo makagura kanya? Ang anya jay kunam itay, apo. Adda tiksmit mo. Adda, Apong. Barang makaasawa ako no akluren nakdayjay. Na, kunak man nun ni Dori akaruba tayo ti asawaam. Nasingpet day jay aputot ni Atong, apo. Isula ko man ti asawaam. Awan mo't panagayat ko kenkwana. Kabsat ati pang ibilbilanga ka ni Dory. Wan angem ay ayatan na ka. Oh, imbaga na day ta? Wan apo. Ay ayatan nakakano ni Dore. Isong ti asawaam ta sigurado nasimpay. Ha? May mayat matla ko ma. No, am-am mo may kiniapong mau ti asawaam, apo. Iti kasta, makapagpasig kami matkenkwana no kwa. Mamamo yun tumot lang tinubyak, Apong. Yam amok to kada kayo. Anya mo dun. Kasta unay ti kiting ti palda. Kat medyo adda masirip iti lupok. Ngam dinak man latalyawan ni Adonis. Tilatan tumanitit a cellphone na ti duldulingan na. Na, sabay kundi sigamat akas lagpadlaw. Ada ibagam, Dory? Awan. Imayak la dito isango ti store itay nakita ka nagpa-load. Basta? Kunak nga minusyak ti teksam. Iso ako nagitibagik, amay mayat laang no kasaritan ako iti personal. San ka tiksan, Dory? Ni Marian ang nobyak ti tiniksak. Iso da ito yo. Katetiks ko ita. Aya? Ay, sige nga, Rod. Agsubli akong di tabalay mi. Nagsakitan adanggan. Nobya na ka no di textmate na. Ngagnagan iti Marian. Ano kasta? Talaga adinak maayat. May mayat mo't lang nga adayaw, at asawaam, kaday tay ammo nga agayat launay ken ka, apo. Nga oray saan ko nga ayatan, Apong? Ay ket ayatem ngamin Madimat no asawaam tay pulos nga awan dumket adot-dot mo. Di kay madanagan, Apong. Agkita kami intun Domingo iti nobyak. Kasi nabat kong to ile. Ay ket mayat No ay ayaten nakalakid day. Ken ay ayaten may. Ingkay mangalan ton iti papilyawn, tagkasar kayawn. Ilayon yon ijay ayan ni Apo Mayor. Mayat mo't day tangay bagayo, Apong. Una, uray ket adda kamutten iti husto nga edad. Laklakayan ka na po. Ni Apong mo't. Apag isulang mo't ati edad ko ang mga asawa. Ag 30 anyusak pa lang mo't. Lakay daytan nga edad barok. Jay nobyam ngay, manot taon na. 18 na, Apong. Ay saus, nagubing mat gayam. Uwin, Apong. Ay, napili ka sa unay barok. Di ko na nangarod iti pagsasaaw. Di ka agpili-pilay, ta mga no makapili ka iti kugangay. Ha? Ha?
Agam tapno sigurado ang maasawa mo ta ay ayatem nga rod ako nam apok. Ibagam, ta ikuyog nan ti ama ken inana. Ta ilayon yun ti agkasar. Ha? Sumurot kaming tumatan kini apong mo abakay. Anya? Naglakamot din ti panagpampanunot siya apong? Kasta tinasiglat apok. Tuladen nak ngamin Ay ayatan ka, Marian. Kuma, agkita tamot din iti personal. Talaga kaya't kamanta na makita iti personal, loves. Ha? Loves ti awag mo kanya? Katuan, kaputa, I love you very much. Si Kangay. I love you mo ta. Oh, anya? Agkita tangarod inton Domingo? Wanan. Saan nga taamay mayat ng tunbigatan, loves? Magagaran ako unay na magarakugan ka. Biyernes mat no bigat. Man, ano no biyernes? Sa bagay. Awan mo ti koneksyon ti aldaw ti Biyernes, iti anyaman abanag. One mo't loves. Hindi ngamin apong ko abakit. Ano ti pamati da idi ugma. Malas ka no ti aldaw ti Biyernes. Ken oray pa'y Martes. Swerte para kadata, loves. Mayata kiti imbagam itay damo. Ngaglayon tan abangalay ti papildang agkasar. Isuwain ton bigatan. Awan opisina yung munisipyo inton Domingo. Sige. Aging kain ton bigat. Text tulatan. Awagan kanton, loves. Tapno mas sweet, ha? Ha? Kaya't ko ang mga gakanan ti boses mo iti cellphone. Sige nga rod, Lams. Inton bigat, ah. Okay, loves. Bye-bye you. Bye-bye. Ayos. Makaasawa ak matlangan. Talaga asan kayo para iti tunggal maysa, Dore, anak ko. Makisinarak ka nun ni Adonis iti asawaan na at textmate na. Saan na bali, tatang? Naaklon ko matan. Di kay madanagan. Saan na ka mabakutan na balasang? Akas iti pagarupan niyo. Anya? Adapay matmayat kanyak. Aklonag asaan ani Adonis ti para kanyak. Iso amakam mo dita. Dito kami lang kini apong mo abakit apo. Narigat met no agtitipkal tayo nga agpasungan di ta paradaan. Una pong. Mapanak pa man dita pagbueltaan ti lugan. Ay, saya atam ti garaw mau apaw. Raka pumadagaw sa paman ang makitam apo. Ha? Tapno saanin ang makabulaos. Una pong. Anday tang kitip nga niya wag na nagluganan na. Agure at iti pagbisagan. Ayan mo tayo, Marian. Awan mo ti sexy ang makita. Deplito yo. Sa bagay, ado pa pagdisag. Agure aklat ta dito eh. Ure ta imbagak mo ti kolor ti polo ken pantalon ko. Sige. Agraman bisngay ti apsay abuok ko. Adakot lang! Sa'yo na eh, magdadakadagos din to. Nene! Miss na kita. Miss, mabit lang. Sana ka makangas. Mabit lang. Oh, my loves. Talaga kaya man nagtaar to yung loves ko. Ay, naggasa taga talaga. Agure ka. Sino ka? Shock ni Marian. Ti loves mo. Ti asawaan. Ay, Siya ba ito yun? Adonis, apo! Adonis! Iso ka di tinobyam. Iso ti asawaam. Ay, por Diyos! Iso ka di tiagnagan iti Marian. Apaw! Siyak, apo. Iso tinapilay mga asawaan. Wala pong lakay. Apong bakay. Ay, apok, aya. Gapo iti kinapilay. Nakapili kan iti kasla na isaltak ako ribaw. Ay, una yan, alok magmabasang. Loves ko niya doon, apo. Apay, di mo yung bagbaga adabyan na kamadgaya, Marian. Apay ngay. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo anaadaw iti pagsasaw ako na.
Di ka unay managpili, ta mga numakapili ka itimadi. Tampok dito'y programa tayo. KASTA ti BIAG! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Itimat direksyon, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Mark Monag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. KASTA ti BIAG! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.